Yasho komi kusho madoda. Bamemese bonke bathi hayi hayi. Asiye. Hawu madoda. Yo. Sekutshe. Ayasiye mazimele. Asiye Papa Fields. Siyobona Highlanders. Oh. Team yezwe. Boso ngenkani. Thila moya. Oh yeah. Igcwele iyaphuphuma madoda emakhumeni. Lizani Barcelona Amahle, welcome to another exciting episode of Umantengwane Podcast. So we bring nothing but the best and exciting zase Highlanders FC. Mina engikhulumayo ngumajikijela uNozolo Maphosa, intombi yakonkala, umahlubi uma uyani mina phela nje ayikho la ngiyasitema. Futhi mina ngikwazi ukutema yazi. Hayi, ezama ezazi ngingatema ezami. Namhla siphathele i-the Qedisi sibuyele i-the Lunga family. Lunga family, legend, son of a legend. Yes, Hlanganisile you've said it generation all. yonke swaphethe wonke Saphethe lapha. wonke. Yes, Ayabona exactly. ukuthi kuhamba ngolayi. Alright, abangawazi lapha siphathele uGift Lunga Senior, ngu-senior ngoba ngu-senior edlala futhi ngu-senior ngoba ka Ray, yabo? Oh okay, but manje ukukhwela ngikwanisa ukushaya. Ucameraman ngeke size. Ngokhwelo angazi Hayi, khona lapha. Alright. Uhamba futhi nayo lo Ray, undori ndori ungudu ayisi. Hayi. Ngeke ngwafuna uba le chance ukushaya. Ayisimi la ngizwa ngungudu, but yes, hamba lo Gift Lunga Senior, lo Ray Lunga. Ah ah, yazi nani ngabe uchayele ukuthi i nickname ka Gift yena kwakungubani, yabo. Hayi, I think mina sitshele yena. Yebo. Kumbe Ray abuya zona. Le i-time uthatha ama revenge wonke. Namhla Ray, namhla ukhamera, namhla bakuchayi. Abakuchayi. Khona lapha wena. Ethatha ama revenge yonke. Singabe linjani bakithi? Hayi, si right, sister. Hayi, siyabakhulu ukusijoyina Ray, unjani? Hayi, mina ngisharp nozi. Yebo. Uyavuma ama nickname labani yona? Ngicela udeny namhla Ubani, futhi. ubani? Ukuthi wena ngudu. Ndori ndori uyavuma? Hayi, wena udeny konke. Elithi ngudu ngaliphiwa ngama teammates ami. Alright. Elithi ndori ndori ama fans. Okay. Ama teammates akho la namhla mesuke siwanikile la. Eqambe Uthi yi-one. eqambe lo muntu one. Bantwana ngafuna revenge vele Peter, Peter khona. Yes. Sayisike lakhe. Ka Peter khona lapha namuhla. Kusijumba. Done. Done. It has been Peter said. muntu wasijumba. Bese ukhumbule. It has been Okay, said. namhlanje balandeli siliphathele nje wasishilo ukuthi siliphathele i-legend, lo mntwana we-legend, uRay njengoba lokho elikwazi lokho esadlala ku-squad khwaphana and ubaba wakhe wakwadlalela i-Highlanders khwaphana. So namhlanje siyazama ukuthi nje sicompare ama-generations ukuthi kwakunjani ukudlala ngesikhathi adlala ngaso, and do you think ukuthi kahle kahle belingafitha ku-team yakathesi leyi or like into ezifana zona lezo Yes, nje? or the other way ukuthi Ray, wena do you think wawungafitha yini ethimini eyodlala khona babakho? Yes. Sisitshele futhi le minyaka ukuthi mina ngaqalisa la wayingena njani vele, or you're inspired by babakho ukuthi yabo Udlala ibhola, or babakho nguye yena wafisa ukuthi la ukhule ngendlela yakhe, yabo. Ah, mina can't really say ukuthi ngicompare i-generation eyabo leyethu yakhathesi because at that time edlala mina I was young. But awuhambi ukuyambukela ibhorini? Yeah, but angikhumbuli. Awukhumbuli. Yeah. Okay, yeah, Yeah. I think ngambukela esezaqeda i-career yakhe. But still I was young. So angeke ngicompare cause azange ngiyibone i-generation yabo that much. Okay, so were you inspired in owakenza la wafuna ukudlala Ukudlala Highlanders? Wa inspire umbona ama last days wena lawa ne career or la kwakusegazini ukuthi Ukudlala ibhola ibhora vele walidlala? nje into yakolunga nje. I know, I think wangi-inspire because of the things that he achieved edlala ibhola. So lami I wanted to achieve those things as a footballer, yeah. Okay, so wena uqashe like ukudlala ibhora, ujoyine i-Highlanders kwase ungakanani and when was that? Mina ngaqalisa ukudlala kwa-Highlanders ngimncane, I think ngangilabo 10 11 years. Angisakhumbula ukuthi kwakuyi-which year, but ngaqalisa ngidlala kuma-under 13. Kuma-under 13, okay. Yeah. Bani owayengu-coach by that time? Ngifika ucoach kwakungu-Clement Chimene. And then as time goes on umdala wagcina senguye coach wama-juniors, lo Mabaleka. Okay, so then wasijoyina i-senior team, wajoyina nini? Senior team ngayijoyina ngo-2017. 2017. Oh, Because ngangidlala kuBosso 90 first. Oh, so you were promoted from iBosso 90? Yeah. Oh. At that time ucoach wangu-Ero Akpile womdala uThano Soma. How? Uthando Mr Fix. Hayi, ngiyayitshiya khona. Shiye khona lapha. Okay, so Ray, lapha mina into engifuna ukuyibuza ukuthi uthe wawacoachwa ngubaba wakho, right? Kwakufila njani ukuthi like uyakucoach ebhoreni and endlini futhi ngubaba wakho, like vele separate relationship yokuthi ngumzali Mzali, exactly, kathisha nomntwana lapha. At first I think kwaku-awkward ukuthi umdala wami ngubaba endlini, sesiba ngucoach futhi eground. Kwakunzima ukuthi ngiku-separate at that time because Wayesengakuchingela. Usifuna ukutefa. E-training ngangikhohlwa ngizizwe lami sengifuna ukuthi dead. So but ngagcina sengi-adjusta to that i-situation yona yayikhona ukuthi ngibone ukuthi hayi no, e-training ngicoach aso Aso baba. Mzali, there are no favors e-training No, and then endlini ngubaba, so Ngubaba. coach. Okay. Alright, so sibuye ngapha, right? Exactly. Sithi generation That's sesithi what mana I rewind was saying. mbijana. Uthi ubaba uye. Alright, yes. Bengicela ukubuza la ukuthi ngesikhathi la Jwela Lendazi, Jwela Lendazi ngawuphi umnyaka njalo ladlala nabo bani? Yeah, thanks, sister. Mina ngajoin i-Highlanders ngo-80 1986. Ngandlala kuma-juniors labo Peter Ndlovu, labo Benjamin Gonjera, labo Methembe Ndlovu, just to mention a few. Sasitrainele eBarbourfield Stadium emini nxa siphuma esikolo, then i-first team yayitraina ntambama ngo-6. But I wonder ukuthi wayokwenze njani. Balance into eziyi-two, one umsebenzi Vele emsebenzi nesikolo, uyawu-training nesikolo nendlu. Yes. Yes. So i-senior team lasejoyina nini, senior team? I-senior team ngayijoyina ngo-1989. 1989. Yes, sasivele eScotland by then. I mean ngo-90. Oh, ngo-90. Ngo-90 sivele eScotland, not 89, sorry. Oh, okay. Sasitraina before i-senior team, so laba abantu oCosmas Zulu labo Roy Barrett, they were in charge of i-senior team, so babebuya early bezobukela ama-juniors. Ama-juniors, yes. So they could see ukuthi who is now ready. No. Oh, sebezamhambisa. Yes, sebechoose. yes, sebekhuluma lo Ali, u-Ali Baba was the junior coach. Then they were selecting ukuthi sicela ubani lobani Bebuye ku-senior team. Be remain behind, bayatraina le first team. The first team, okay. Yes, so Hey, yikho but ngagraduate imagine. khona mina. Okay, so ligraduate ku-senior team kwakulabo bani? Kwakulabo Mercedes, labo Madinda, Madinda, but wayebuye velela eGermany lo Willard. They were now playing in Germany, but they were called nxa kulama international games. But oMercedes, oPeter Nkomo, Oxo, onejani, uAbraham Bambo, Dumsani Nyoni, they were there, labo Adam. Yes. So babe-appreciate njani, like uvela kuma-juniors usubuya kibo? Usungena Kwakungekho ku-senior team. nzima Ah, no, ukumingla in? Hayi, kwakungekho nzima. Those guys, they really encouraged us a lot. They were like father figures to us, uyazi, basi-welcome nicely, okutshengisela ukuthi nxa wabuya e-training babekutshela oku-wrong okwenzayo, Okwenzayo, bekutshela oku-right. oku-right, bekupraise. Okay, all the spirit of togetherness. Yes. Alright, I think mina into esengifuna ukuyibuza lapha ukuthi between lalo ey'thu labantu and wena Ray, nxa ukhangela abantu abadala kudlula ibhola. Ambuze lezidino pho ubuza abantu uyabanikani, uyaphendula. Ukubuza wena, nxa ukhangela Ray, abantu abadala kudlula ibhola wena. Kumbe sithathe ibhola. For a certain player to be judged, ijudgwa ngezinto azi-achievileyo. So for now I haven't reached to that level because retire. Anga achieve anything that he achieved. That is achieved. Okay. Wow. That's a nice answer, but then maybe ngifuna ukuthi ngifuna uthatha ibhora lapha nisibone ukuthi kahle kahle. Lifake phela bedlale sibone. Lo munye ngubani lapha? Khona ugoalkeeper. Ah, uyakwanisa ukuba good, but as a player you need to achieve Achieve something. something, Yes, that's very Ukuthi For nxa example, what he's trying to say, I was once a soccer star. He has never been. Been a soccer star. Yes, I went to play overseas, West Germany. Yes, he went to play America, but siyaku scholarship. So I think he's 100% right. Yeah, Yeah, he is very I right. played ku national team. Maybe yena ure, by the way, kuma-under kuma-juniors. Mina ngabe ngingaba kuma-under 20, under 23 senior team. You see, maybe I think ngiyamsupporta. No. Iyazwakala. But in terms of yena khathesi, mina lami ngiyamreta as a player uRay, because ibhora lethu lakudala lelakhathesi Litshiyene, yes. litshiyene. Mina ngangingakwanisi okuyenzwa nguRay, ngangihlohla for your own information. Ngangihambe training. Wahlohla how many goals? Mina ngahlohla 29 goals, ngize ngibe top goal scorer, ngaba yi-soccer star. Okay, for sure. It was 94 before I went to Nanzani. Germany. Nansi acabanga. Ngizacatshangelwa. As I said ukuthi i-hard work pays. Omunye And that's a umdala, lesson. I don't want to mention names because wayebaleka emsebenzini wamakhiwa ezonitrainer extra. Yeah, but I think that's a lesson in life. Kuzazwakala khathesi kwezinye indawo ukuthi wayebaleka Wayebaleka emsebenzini. That's true. Yeah, no, Iyazwakala but, khona. i-effort, But it effort. paid dividend because Yeah, it ngahamba pays. ngayahlohla, we won Wadlalela the emazweni. trophy, yes. Yeah, that's very true. That's very true. So let's go just number bani. 11. Ray, number 11 vela khona apha. Really? Okay. Wavela khapha number 11, Ray. Yeah, njengoba ngikhulumile ukuthi wayengi-inspire umdala, so So lawe, okay, Lama fine. yethu Do you continue. wish to pass it on to your abantwana bakho lawe or what? Ukuthi phela abantwana Abadlala ibhora lawe, if he's you know. willing ukudlala ibhora. Lawe. Lawe yamsupporta la. Long number 11 la. Yeah. But Position? angeke ngimforce ukuthi edlale ibhora. Position? Mina ngangiyi-striker. Antshi Moses wahlohla. Wayadlala yena. Mina, to be honest, I started off ngiyi-midfielder kuma-juniors. Bangitshintsha i-position bebona i-potential le-strength engangilaso abadala laba. Yes, bantshintsha. I became sometimes I used to play behind u-Adam lo Makwinji. Sometimes I used to twin strike lo Adam uMakwinji, vice versa, as a underneath strikers. All right. Yes. Sufake la ube strike. I used to be a striker. Ngangiyi-striker vele kuma-juniors. Yes, Okay, kuma juniors oh Yeah, it's striker Vice versa. Oh. Ngatshintsha ngesikhathi sengisiya ku-first team. First team, okay, bawutshintsha position. Baba waqale e mid waku striker. Ure yaqase e striker waku mid. Yabo. Oh, okay. Keshithi yabona, Hayi, Yes. kuyahambelana. So ukhona umuntu odlala ibhora yini ku family yenu, like other than the two of you? Let's say umdala kulana. Because and I understand there's a Gift Lunga Junior. So like, is it part of your family or ulobuhlobo uhamba njani? Yeah, uGift Lunga Junior, he came from kuma juniors whilst mina I was already playing ku senior team. Then by then I think kwasokucoach uMadinda. So there comes uJunior. There were two Gift Lungas, so they wanted to differentiate ukuthi kulo senior, lo junior. Junior, But yena vele ngokwakhe is my close relative. Ugogo wami ozala umamami lo babakhe bayazalana from Zambia, yes. It's a generational Asonto thing. vele ukuthi wathebuya ngangingakwazi ukuthi i-relative yami ukuthi Wawazi ukuthi i-relative. Ngangikwazi. Yebo. Yes. Okay. Ah, that's it. Siyazi kwelila lami ngiyafisa ukubona. Ngikhaya mina umuntu wasi-inspire ngumalume wami uJwaki Lunga. Nguye nje Waqalisa wayengalibhora, into, but nguye waqalisa yonke into. Okay, la Yes. ndasebona laphana. Yes. Kuthiwa nguzwakhe. Jwaki. Oh, Alois. Jwaki. Alois Lunga. Alois Jwaki. Okay. Yeah. Then ngilabazukulu bami aba overseas. Labo bagqoka unumber 11. Badlala Omunye ibhora. udlala kuPeterborough. Kuthiwa nguChris. All right. Ngumzukulu wami, umntwana omna wami ohlala overseas weyinkazana. Gqoka number Then 11. omunye kuthiwa nguThabani. La ugqoka unumber 11. UThabani was playing ku first team ePeterborough. I think ibe division band 2 or so. Division two. Yes. Oh, Yes. ah, that's nice. So it runs in the family. Yeah, exactly. Aberu number 11 lokhu, but number 11 maqasa ngalois. Hayi, umalume wami he never played competitive. Yes. Okay. Yes. So number 11 maqalisa ngani? Yes. Okay. So I think it'd be nice ukudlala umntwana wakho Ray mayefuna Ebe ukudlala ngu-number ibhora 11. esiba ku number 11. If available number 11. Ebe ku junior. Yeah, junior, junior, junior. Ah, okay, what you can say is siyabonga. Sithabile ukuba lani ku this episode. Yes, I know that's Ah, siyabonga kakhulu. Futhi lama lessons esiwafunde, I think, maningi. Yeah, baba, imphathe so much Ukubekezela. knowledge, uyabona. Yes. Exactly. Nah, thanks very much. Yes. Balandeli bethu bebhoso, sesiyivala le, sigqiba lapha. UNozibelo sengalitshela yena ama-adverts akhe ukuthi usiphatheleni isitokhalaso nje ukuthi yena ulani. Hayi, singakusho ukuthi lokhe balandeli, nxa lifuna support iqembu, liyakwanisa ukudrabhela le Global Water Drillers, liyakwanisa ulisithinta ku-0774 012 197 for ama-quotations enu a-affordable. Njalo futhi bakhona babelezifiso zokuthi bebise ingoma zabo eze-Highlanders ukuthi sizile podcast khona lapho, liyazibisa khona lapho. Njalo ama-adverts futhi siyavuleka ama-podcast futhi, and also don't forget to follow us on all our social media platforms. Ungakhohlwa futhi ukuthenga ijezi number 11 eka-Railway. Hey bakithi, likhona kuraffle, lingakhohlwa. Number 11, number 11 is number 2, exactly. Yes, we are out.